Didos ni tahi nami hula-hulamuna dohot tulangmuna. Asa jumolo ma inna hita mangkatai, baru marsipanganon. Partingkian pasahat hami sian tulang. Mauliate ma di hamuna hula nami, raja nami, raja bolon. Ala ma batu dolok ma nuaeng borumuna. Sangap do hamuna raja nami. Andorang so diangkat tahuti mangkatai, adong do hupatua hami songon na pasahat hamu tutu sipanganon. Alai ma pangidoan hami raja nami, ndang hami mangkurangi sian hamu. Molo tung pe singkatna didok raja i, ala so hamu raja i. Songon i ma tulang. Na uli amangboru, tong do tungkol nami tulang. Aha parhundul nami, damang sahundul nami Situmeang on. Di pangidoan ni amangborunta on, laho pasahathon nasida songon tudu-tudu ni tonggo raja, sorsa ni ulaon di pangidoan nasida dongan na ulaon na hape namborunta on. Dos ma hita, tajalo ma ate. Mauliate ma, jongjong hita tong. Asa jongjong nasida. Jadi, mangkadari ma hamu tulang, tu son ma. Na uli amangboru. Jadi, tatiop ma. Songon i ma di hamuna hula nami. Na uli amangboru. Raja Siregar, tulang nami, Raja Tumiang, sahat tu hula nami. Raja nami, raja bolon. Las roha nami amang di tingki on, di na ro hamuna mandapothon hami tu huta nami on. Marhite naung jumolo inana taruhon manang na boru. Alani raja nami, hupatua hami do dison songon tudu-tudu sipanganon, molo singkatna do raja nami, ala son raja i ma. Asa sititi ma sigompa-gompa parona. Otik so sadia sipanganon manang na singkatna. Godang na hami na so. Songon i ma tulang. Mauliate ma. Jadi, laho manjahahon songon jujur ngolu ni ina nami naung jumolo. Di hamu amang raja dohot na soripada, lumobi di hamu hulahula dohot tulang nami, ro di sude tahe na liat na lolo on. Sahat hamu ma di siala haroromuna ro mangadopi ulaon sadari on. Lehon hamu jo partingkian on di na laho manjaha jujur ngolu ni ina nami on. Ia ompung nami i ma Ompu Jakob Silitonga, mangalap boru ni raja i Hutauruk, anakna dua, i ma Sintua Julianus Silitonga mangalap boru ni raja i boru Situmeang manang Ompu ni Humisa. Immanuel Silitonga mangalap boru Hutauruk manang Ompu Jonggi. Anak ni ompu nami Ompu ni Humisa i ma Sintua Julianus Silitonga mangalap boru, ya, anakna ualu. I ma na parjolo Tarida boru Silitonga marhamulian tu Brusel Hutabarat. Nang manang ni amangboru nami Hutabarat. Dame boru Silitonga marhamulian tu Johan Husar Hutagalung. Anak ni amangboru nami Raja Hutagalung. Sinta boru Silitonga marhamulian tu lae nami, anak ni amangboru nami Raja Sihombing. Tiurlan boru Silitonga marhamulian tu Baginda Soangkupon, anak ni amangboru nami Raja Lumban Tobing. Nomor 5, Noni boru Silitonga marhamulian tu anak ni amangboru nami Raja Hutauruk. Siti Norma boru Silitonga marhamulian tu anak ni amangboru nami Raja Hutauruk. Na papituhon, Pandita Waldemar Silitonga, na mangalap boru ni raja i Siregar, i ma ina nami Basania boru Siregar manang Ompu Josep, na bostang di adopanta amang raja dohot na soripada. Nomor 8, Rouli boru Silitonga marhamulian tu amangboru nami, tu amangboru nami marga Siregar. Ia ina nami on margoar ma Bankania boru Siregar, jala di hatuaonna dipagoarhon ma gabe Ompu Josep Silitonga boru. Ina nami on sorang di Medan tanggal 5 Agustus taon 1932, tubu ni ompung nami boru Selenggang boru Lubis dohot ompung doli nami Johanner Tauler manang Ompu Tumpal Siregar. Na hinan. Marumur ma ina nami on sahat tu parmondingna sadari on di 91 taon. Ia parbagoson ni ina nami dohot ama nami, marhamulian tu ama nami Pendeta Waldemar Silitonga manang Ompu Jesap Doli, jala hot ripe di tanggal 5 Juli taon 1963, jala dibasabasahon Tuhanta do dakdanak manang ianakhon di nasida. I ma na parjolo iboto nami Augustin boru Silitonga, raja nami, tuan nami, sampe sadari on ndang marhamulian dope iboto nami on. Nomor 2, Pendeta Doktor Parulian Silitonga, S.Th., S.H., M.H., mangalap boru ni raja i boru Situmeang manang Ama Josep. Dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa di nasida, i ma Yosep Silitonga. Si nomor 3 i ma iboto nami Julis boru Silitonga, marhuta manang marhamulian tu nami lae nami Siahaan manang Ompu Simon. Di lae nami, iboto nami, dibasabasahon Tuhan do dakdanak di nasida opat, i ma Sandro Putra Siahaan, Andreas Siahaan mangalap boru Tarigan, dibasabasahon Tuhanta nasida anak dua, Simon Putra Siahaan, Butet Siahaan. Na patoluhon Asri Siahaan, na paopathon Anggi Siahaan. Boru nomor 4, Okta boru Silitonga, marhamulian tu lae nami, Nami Sabar Timbul Siregar. Dibasabasahon Tuhanta do dakdanak di nasida, Milda Elisa boru Siregar, Adepta Natalia Siregar, Karin Hasia Siregar. Jadi raja nami, parianakhonon ni ama nami on, sada ma anak baoa, sada parumaen, tolu boru, hela dua, pahompu ualu, noni, nini dua halak. Pungu ma pomparan ni dame nami on 18 halak. Raja nami, na di Salasa, jam 9, kurang lebih pukul 9, mangolu ma sehat ina nami on, huboan hami ma tu rumah sakit Pasar Rebo. Alai ndang saleleng nai disi ma ina nami on marujung ngolu. Songon i ma raja nami na boi tarpatorang hami, jala hombar tu pangidoan nami raja nami asa naeng suanhononta ma ina nami on boanon mulak tu huta, tu Tarutung. Songon i ma reaksi na parmul pasahat raja nami, molo tung na hurang lobi marsogot tu pamure nami ma di raja i. Mauliate. Raja nami, tangkas do dibege hamuna. Sada do i ma beremuna. Alai dibasabasahon Tuhanta do nang angka boru sahat tu na marpahompu di anak, marpahompu di boru. Raja nami, raja bolon, adong dope na so marhasohotan i ma beremuna. Ia ma dohononta, tulang, Molo adong na huling-huling, adong do holi. Molo adong na so muli, anggiat ma nian tumibu ro sitongka ni tondi. Tarlumobi ma nang di tangiang mula jala. Tangan do botohon, bujur ma jari-jari. Jari-jari sampulu ma siganjang. Dola sidohonon raja i. Atik adong di angka pangkataion nami na hurang lobi, tangkas ma tuturi hamu hami raja nami. On pe raja nami, hatahon nami ma ia ulaonta di partua ni i ma ina nami on manang na boruna, ulaon saur matua ma tulang. Pasahat hami partingkian na ro tu hamu, botima. Mauliate ma amangboru. Andorang so marsigaet-gaetan hami angka horong ni hulahula, lumobi tulang. Na parjolo sungkunon nami, ia ibebere nami na so muli, nunga marumur sadia amangboru? Jadi kebetulan tong do di huria di Porlak ni Tuhan i mangula, di Wolporo nunga mar-60 tulang. Songon i ma, songon bobo nami tong tulang, botima. 60 taon. Na mangihut amangboru, ulaon ni amangboru nami na hinan, aha do dipatupa hamu? Tong do saur matua do hupatupa hami. Rap do hita mungkin ate tulang ate. Agak poso do hita ate tulang ate. Alai tangkas do di ulaon adat. Marlas ni roha do hita di partua ni i ma amanami manang na helamuna. Ulaon songon i ma tulang. Mauliate ma. Asa panang do songon indahan di batang amangboru. Ia ibebere nami na so sohot i nunga 60 taon. Molo di hami marga Siregar, nang pe so 60 taon dope, alai anggo boru do, singir do na songon i dapot dope, ndang utang. Molo di hami marga Siregar nida. Alai molo anak, utang ma i, ndang boi dope. Molo sian hami, on pintor langsung hosa Siregar on, sahulahula. Pinasahat ma annon muse tu tulang, pos ro pinasahat pe. Ate, amang Silitonga. Ia anggo ketuaku do di Jaka Sampurna. Ate, hubanda ma jo, hudokkon jo di tingki on. Anggo tu son ndang barani mandok hubanda. Borungku do. Mauliate ma. Jadi nunga pala tangkas dipatorang hamu. Alani aha do asa dipangido hamuna asa saur matua ulaonta marsogot laho paborhathon namboru nami siganjang umur on. Jala tangkas didokkon hamu amangboru nami na hinan pe nga tong dipatupa ulaon saur matua. Molo sian hami do hulahulamu, apala hudokkon tu hulahula na gandum on, hatangku do hata ni nasida. Hutolopi hami ma i di pangidoanmuna i saur matua. Alai amangboru, asa hupadalan jo pangkataion on ate. Mauliate ma. I ma hata nami sian horong ni hulahula. Jadi on pe haha parhundul Raja Sitinjak. Nunga tangkas dihatahon amangboru. Situmiang. Ayo ma. Situmiang santabi. Di pangidoan ni amangborunta i, molo sian hami hulahula, hutolopi hami do ulaon saur matua. On pe, baen jo soara na partingkian, pasahat hami tu. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamuna amangboru nami marga Silitonga. Hami pe sian tulangmuna Situmiang. Boha ma asa las roha tulang amangboru. Jala melihat amangboru nangkaning, amangboru na hinan, ima ulaon saur matua. Jadi ndang mungkin patuduhonta. Jadi pe molo sian hami tulangmuna marga Situmeang, sadolok ma hami disi di ulaon marsogot, ulaon saur matua. Boti ma. Mauliate ma sian hamu, parhundul nami Raja Situmeang. Sahat ma muse pangkataion tu bona tulang Raja Siahaan. Marobe hamu ma. Gabe pas sahat ma muse tu tulang nami, tulang rorobot ni pamoruonta Silitonga Raja Lubis. Di dia hamu tulang? Mauliate ma tulang. Sahat ma tu bona ni ari Raja Hutauruk. Baen hamu soaramuna ma. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, tulang ni Hutauruk. Jadi nangkiningan na rap hita mambege jujur ngolu ni parboruonta on. Jadi disi nangkiningan do inda, so parboruon dope. Umurna 60 taon. Jadi ba, hami dohonon. Ala memang songon i ma parpudina, parpudina di natuatua, ndang lobi saat itu natuatua ndang marasona. Jadi anggo di hita do, bapa ma hita awal dulu. Pos marmata, tapi ndang boi pasti ma asa songon on. Alai songon gambaran i ma, tarlumobi di hamu hami parhundul raja i, Raja Siregar. Anggo tulang Raja Siregar. Nah, songon i ma, ndang na mandokkon na mangambang hata. Dapat ma tahu, alai anggo hami bona ni ari, mangido ma hita na merek umur ni merek taon 60 taon. Itu sudah. Molo dohononku annon songon na di tangan, manggabe songon asing muse. Jadi hami sipandohon ma, isi dia ma di hamu hami parhundul Raja Siregar, hami manjaga ma, sipandohon ma. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu bona ni ari Raja Hutauruk. Manalu, mandapoti na uli na denggan ma hamu ate, manolopi ma, mauliate ma. Sahat ma muse tu hulahula na marhahamaranggi manang na martinodohon Raja Siahaan. Gabe jala horas. Sahat ma muse tu hulahula na manjae Raja Situmeang. Las i ma hatana ma. Mauliate. Jadi songon i ma amangboru. Sirsir na songon na maname, jojor songon na mangorda. Tangkas do dibege hamu angka soara nami hulahula dohot tulangmuna di pangidoanmuna na parjolo ulaonta marsogot ulaon saur matua. Hutolopi hami ma amangboru, uduti ma tu angka ulaonta tu na mangihut. Boti ma amangboru. Mauliate ma di hamuna hulahula nami tulang nami. Manambai puji hami raja nami, ndang tangkas ditolopi hamuna di partuaon ni ina parholongonta, tarlumobi ma borumuna ulaon saur matua. Raja nami raja bolon, adong do padoan situatua, asing na dolok, asing siaporna, asing luat, asing na luat pada datorna. Raja nami raja bolon, molo tung hudokkon hami pe nangkin huta nami Lobu Siregar, masituhun angka tondi. Anggo huta nami di Siborongborong Lobu Siregar do. Tulang, i ma sogot ari Jumat tusi do siontononta, i ma boru Lobu Siregar tu Tarutung. Jadi ia na masa di huta nami raja nami, ala ina nami na jumolo, sian hamuna hulahula nami ma pasahathon saut. manang na uli parpudi. Songon i ma, tulang. Mauliate ma, amangboru. Jadi tangkas di aha parhundul nami ate. Mauliate ma. Hutolopi hami ma pangidoanmuna, amangboru. Uduti hamu, amangboru. Jadi, wah, pintor polsek nami ma, pasahat hami ma tu. Hatahon ma, amangboru, songon dia ni rohami, hatahon ma sasude, sekaligus maniroi hami, amangboru. Jadi mauliate ma di hulahula nami. Ia tu marsogot raja nami, boan ni i ma pasidung ari-ari ina nami on, patupaon nami ma i ma horbo situngkir. Alai raja nami, mangido pangidoan hami. Molo tung pe ndang tarpatupa hami fisikna, na sahat hami tu Karawang dohot tu Bandung mangalului horbo, ndang adong be raja nami. Molo tung pe sikapna hupatupa hami raja nami, bah, ala so raja i. Songon i ma taringot di boanna. Jala tu angka marsogot raja nami, jaloon nami ma hamuna jam 10. Alai marpangidoan hami raja nami, ala ulaonta ulaon saurmatua. Molo tung pe ulaon nami Raja Siregar, di angka na mamboan ulaonta mamilap tangiang dohot ende na pasahathon i ma ulos na parpudi. Las ma roha nami raja nami, i ma na masa ala ulaon saurmatua. Molo tung pe nuaeng di angka na pasahathon sipasahaton hamu raja nami, bah, tangkas ma molo uning-uningan na sian Jerman i pe nuaeng patupa hami. Bah, ala so raja i. Tarsongon i ma tu ulaonta marsogot raja nami. Jala pangidoan nami, songon dia ma ulaonta tu angka marsogot taringot di angka ulaon na maralaman raja nami, sisada ni bongot ma hami na manggoraon hamuna, alai ndang tutuhan batu ndang dasbora, ndang tutuhan raja i, raja i ma na mangaturhonsa. Jala tangkas ma raja nami, alusan nami ma hamuna, disinangkon hamuna raja nami. Jala ulaon sadari ma tulang taringot di songon singkat ni manang na jambar, laos jambar mangihut ma raja nami, disi bongot hamuna, di na pasahathon, sipasahatonmuna, ro ma hami laho pasahathon, pasangaphon hamuna, laos disi ma pasahaton nami songon singkat di jambar. Songon i ma tulang na masa di huta nami, on pe hupasahat hami ma tu tulang, botima. Mauliate ma amangboru, asa hutangkasi songon na dipajojor amangborungku. Ia boan ni amang namboru nami on marsogot horbo sitingko tanduk. Jala dipangido hamu singkatna. Ai sahat tu Karawang hamu mangalului. Ai di Bekasi ndang balga-balga horbo di Bekasi, jolo do disi. Jala patorang amangborungku ma, tung pe songon na disangkapi hamu singkatna do pasahatonmuna. Pos do roha nami. Sidimangkai do na ate amangboru. Jadi, mauliate ma tulang. Ndang pola hami margaus tulang ate, molo tung pe huroha hami nangkiningan horbo sitingko tanduk. Hombar tu angka parjambaran i ma raja nami, ndang olo hami margaus di tonga. Molo tung adong pe olo margaus, baen dua halak, tapi hami 180 halak. Jadi 78 halak, hami ma na so margaus, nanti pos. Songon i ma tulang. Mauliate ma, alana di bagas joro hita on. Tong kabar gaus. Asa tangkas do horbona i. Alana molo unang hami annon tu muara, adong do parmuara Siregar on. Buat ni angka berengon ni angka dongan sahuta ma on. Ai aha na be umuna Siregar inna. Adong borngin namboru nami na matua di Siborongborong di Tarutung. Lobu Siregar i, borongborong nami antong. Asa hatahon amangborungku do, na dia ma sian horbo i tu hami Siregar, tu tulangmuna, tu tulangmuna dohot hulahula. Sahat tu hulahula dohot manjadi. Hatahon jo amangboru. So tung gabe itegor, aha, parhundul-hundul hami. Mauliate ma. Jadi mauliate ma tulang. Tangkas diigil tulang i do tingkos na tutu. Unang do hinatahon porlu sidok tanduk, boanna manang na siganup duhut na tangkas di angka parsamparan. I do umbahen tu situatua, asa di julu ni na marsuburan, di toru ni na marsamparan. Molo tangkas ninna di angka partuturon, tangkas ma nang di angka parsamparan. Asa songon on ma tulang. Na parjolo, na parjolo ma hamuna naeng jaloon nami di pangula nami Siregar. Pasahaton nami ma tu hamuna tulang bona ma raja nami. Tu tulang nami Raja Situmeang, pasahaton nami ma tulang tonggo. Asing ni raja nami, sahat tu dalan na manjae, pasahaton nami ma somba-somba na gok. Songon i ma taringot di parsamparan, taringot di raja nami, di na ma laho hamuna manang na mulak tu bona ni pasogit, tu Lobu Siregar. Ai boi do hamuna sian Parapat on, kebetulan tong do boru nami markapal i, marperi i. Ai tor gampang-gampang do hamuna tulang. Ora, jadi sai boi do hamuna sitanggang marperi i. Apala boru nami. Oh, i do ate. Jadi ndang pola sundut hamu. Laho manang tu Lobu Siregar ate. Jadi anggo parsamparan do sarupa do hape ate. Dohot di hita marga Siregar nga pas dia. Jadi tor mangareadi borunta. Tuda bona. Boratan do ate. Asa sahali manuturi hami annon Siregar ma jolo parjolo amangboruna. Ulaonta marsogot tu ulaon saur matua. Antar songon dia do dipatupa hamu nuaeng Raja Silitonga di Jabodetabek on, bodo ulaon saur matua sisongon on. Ndang panasaran paboaon nami boru nami marga Siregar. Khusus ulaon saur matua dohot sari matua nunga diulahon hami songon ulaon na di hita amangboru. Sahat i ma ulaon di jambu. Tung pe tong hot di ingananna, habis sahat i ulaon marhaha. Jadi asa tung tangkas songon dia do teknisna ulaonta marsogot amangboru. Jadi mauliate ma tulang. I do umbahen situatua, asing dolok, asing siaporna, asing luat adong. Molo na masa di huta nami, manang na huta nami Sipahutar dohot Lobu Siregar, i ma siborongborong. Molo na pasahathon songon angka ulos holong, i tor mardalan do i tulang. Disi dipasahat hamuna saput, laos disi ma pasahatonmuna hombar tu angka adatta i, i ma ulos holong. Songon i ma pasahatna manang teknis. Songon i ma tulang. Mauliate ma. Jadi asa tung tangkas ate di hita marga Siregar, hita na mardongan tubu. Holan masuk hita di partingkian jam 10 sirsir do marsogot di tomutomu pamoruonta Raja Silitonga. Laos disi do boanonta boras pir. Asa tadok dope na dokkon nasida ulos holong i torinna. Asa dohot husip-husip nami amangboru, pos ma roham. Huboto do nian roham. Na mangihut amangboru, asa sahali maniroi, asa tarpatopot. Ia maung-maung ma didok hamu nangkin na dicetak ni, asa Jepang ia ke. Alai na adong gondang na i ma dohot sarune na i amangboru da. Olo tulang. I do. Pos rohamuna, tong do tomutomuon nami hamuna. Manang na roha pe nuaeng, ahu dohot hami tulang. Molo tung pe nuaeng buatan ni roha i, na titortoran ni anak Toba i, balas tu hamu tulang. Baru na mangihut, sonari do mompo amangboru nami tu jabu na so pinungka ni tangan nami amangboru. Na songon i ma tulang, annon pe sungkunon nami do di angka hamuna tulang. Manang na. Mauliate. Asa tung tangkas do amangboru. Jadi udah sadari ate. Olo tulang. Disi ma pasahatonmuna angka pisopiso dohot angka piso na ganjang i ate amangboru. Songon i ma tulang. Adong do husip-husip ni namboru nami tu angka paraman na on. Adong buni-buni ni na isi pasahatonmu ate amangboru. Songon i ate, sihol tu tulangmuna ate. Mauliate ma. Jadi asa rap mambege hita. Sian hami marga Siregar, tolopi hami ma pangidoan ni amangborunta on. On pe hupasahat hami ma tu hamu tulang, aha parhundul nami Raja Situmeang. Partingkian hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma di anggi doli nami marga Siregar. Laos songon i ma di amangboru nami marga Silitonga. Makanya nunga dihatahon amangboru, marsogot buan ni amangboru on, torbok Sitingkotanduk. Alai ba ganti ma i dohot sitio soara. Naeng dohononku amangboru, nga pala dihatahonku nangkaning na loja hamu tu Karawang. Mangalului, mandiori, manrarabot. Molo tung boi amangboru, dohononku do sian hami tulangmu Situmeang. Ba, tolopi hami ma i. Alai ba tu hita ma saluhut, piga marga ma hita nuaeng na dison. Nangkon tu angka ari na mangihut, mulala tapaulak ma adatta i tu di mulana, nang be sai taganti dohot ringkot sitio soara. Gabe gabe do adatta i hubereng di na parpudi on. Ai taulahon pe na baru on ala ni Covid do. Nuaeng nga adong be Covid. Mago Covid nuaeng. Asa adong mulai marsahala muse angka ulaonta i. Tu angka ari na mangihut, ulala dos ma rohanta, tapaulak ma. Ba ia horbo Sitingkotanduk, ba Sitingkotanduk ma pisina. Ba i ma songon pangidoan tu hita saluhutna na adong disi. Alai di sude nangkaning pangidoan ni amangboru Silitonga, molo sian hami tulangmu dohot hulahula na manjai, hujalo hami ma i, hutolopi hami ma i. Songon i ma sian hami tulangmu na botima. Jadi, mauliate ma di hamu haha parhundul nami, songon i sahat tu hulahula na manjai nangkin ate. Pos do roha ni amangborunta, nanggo kilona i pasti adong baenonna. Jadi songon i ma di hita, ndang pala parliat-liat bera hita ate. Alai tu boru tu manong na hurang pos di pangidoan ni amangborunta di ulaonta marsogot. Hurang hami sangon mulai sabona tulang. Tulang rorobot, tulang nami. Bona ni ari, hulahula na manjae, hulahula na marhahamaranggi songon na manjae. Adong dope na las dohononta, tatolopi ma di pangidoan nasida. Mauliate. Sabona tulang, bona ni ari ate. Jadi mauliate ma di hita hulahula. Jadi ala dimulai jam 10 do. Jala memang ulaon on ulaon saur matua. Jadi anggo angka ni ulaon memang hulahula i Raja Siregar. Boi ma hamu disi tong patupa ende tangi. Alai muasa songon na boi hita di tiur ni ari, na mangihut ilala, bah, hot ma langsung. Artina, songon i do molo ulaon saur matua. Jadi ndang adong be pola maracara. Masuk annon hami bona ni ari, torop pinta hami gondang nami, pasahat hami sipanganon. Nah, songon i ma, on songon na aha paingoton. Mauliate ma. Mauliate ma di panunturan muna sian bona ni ari ate. Hutauruk, mauliate ma. Adong dope. Gabe marjala horas. Torus suhut hata amangboru manang na ringkot saotik na martangiang halak on. Ndang pola boha. Tulang boha i, mauliate ma. Ai ndang godang halak on muslim na bungkol. Jadi nunga tangkas soara sian hami hulahula dohot tulangmuna di pangidoanmuna i. Asa huuduti hami amangboru, molo ulaon saur matua angka nantulangmuna di hita eme do diboan. Alai tung so eme pe, ndang panen dope di Karawang. Tong do di Karawang. Olo. Tung na boras pir pe diboan ate. Singkat ni eme na marlundu ma i amangboru. Jala pasahaton nami do songon didok muna nangkaning ulos on. Sabuk sada ulos solok onom. Surat hamuna, boru nami, surat hamuna. Sian hulahulanta onom ma ulos solok, jadi gabe pitu ma dohot kewajiban i ate tulang ate. Olo, dohot ulos sabuk i. Mauliate tulang. I ma sian hami. On pe pinasahat ma muse tu amang hundul songon tulang ni Raja Silitonga songon ulos solok. Mauliate ma. Parjolo ma sian tulang Situmeang. Molo sian hami lima ma sian tulang Situmeang. Lima tulang. Lima ma sian tulang Situmeang. Molo sian Hulahula Manjae. Manjae tolu ma. Hulahula Manjae, laos nasida do. Hulahula Manjae. Laos sahali ro ma hamu ate tulang. Laos sahali ro ma hami. Tolu ma sian hulahula Manjae. Jadi ualu ma sude. Ala ho alusanta nasida. Jadi ma jalo horas. Nga i uli be rohamuna lima sian tulangmuna. Tulangmuna on. Olo, jadi. Pangido hamu molo sipangidoonmuna. Ai na burju do Situmeang. Tulangmuna on. Olo tulang. Jadi adong nasida. Mangkawin do di angka sipatupaon, tarsongon i do na tulangmuna on na repot. Jadi molo tu bilang kali. Nga las roha nasida, hami pe las roha. Iya, betul. Jadi ninna na hudok lima amangboru, antar songon on ma parbaju. Olo tulang. Artina molo tung adong na hurang singkop jalo amangboru, waktu songon on ma. Sada ma tu anak, anak. Sada ma tu boru. Sada ma pahompu sian anak. Sada ma tu pahompu sian boru. Dohot sada ma di na mardodo. Apa sih tulang? Malo do tulang Situmeang on. Ia mulai dari sini kan. Bilang-bilang udah pas, apa sih tulang? Jangan pada sini. Urupi do ho, tole ma nian. Tulangmuna do. Ate. Jadi na didok ni hulahulangkon, ingkon umbalga do monana sian nangkaning tarsongon i do i. Alai dos ni roha ma i ate tulang ate. Ada betul nangkin ala nasida do hulahula ni anak Manjae, nga gabe ualu tulang. I do? Apa sih? Oh, tole. Mauliate ma. Na manguduti muse sahat ma tu bona tulang Raja Siahaan. Hamu ma pargora. Olo. Sahat ma tu tulang rorobot tulang nami Raja Lubis. Siahaan adong do. Ai sahuta do hami Siahaan on. Jadi santabi tarlumobi di hamu. Ai sai pangkola mandokkon Silitonga, ai tubu di boru Silitonga. Mardomu ala dao pardalanan nangkiningan. Biasa tar jam 7 dope natupa, jadi adong do dongan tong naeng ro tu tempat on alai di dalan dope, nga di Cawang inna i pe. Jadi mangido maaf au molo ndang hubege nangkiningan sama sekali, manang songon dia di awal ni boru na taparopa. Jadi molo ulos, ulos holong ma tong sian hami. Ala ndang hubege nangkiningan, aha, ba lima ma kan, molo paihut-ihut i pe tong. Nah, dari sada pe mungkin tu anak, sada tu boru, sada pahompu sian anak, sada pahompu sian boru, dohot sada ma tu martinodohon ate. Boha do rohamuna? Olo tulang. Lima. Lima. Olo tulang. Molo lima. Tulang na dohot lima. Catatan. Oh, bona tulang do. Bona tulang. Bona tulang do. Sahat ma muse tu tulang rorobot, tulang nami Raja Lubis. Pasahat jo miko na manggit do. hami, Hutabolon, Pamekasan hami. Opat. Oh, opat. Jadi, tatutup pe annon, parsahapan. Opat ma sian tulang rorobot Raja Lubis, opat ma tutu. Iya, sian tulang nami Raja Lubis, opat. Hamu ma na tulang rorobot. Olo, tulang. Sahat ma tu bona ni ari, Raja Hutauruk. Jadi, mauliate ma, anggo sian hami, sian bona ni ari Hutauruk, dua ma sian hami. Jadi, amangborungku ma na mangatur hami. Na sahat. Olo, tulang. Songon i ma sian hami, bona ni ari. Mauliate, tulang. Sahat ma tu hulahula na marhahamaranggi Raja Siahaan. Tong ma nangkin Raja Siahaan i. Jadi, di hamuna bona tulang nami, Raja Siahaan. Bona tulang, laos hamuna do hulahula na marhahamaranggi Raja Siahaan, bona tulang. Bona tulang, laos i ma i. Ai sada do nasida. Kebetulan bere ni Silitonga do. Olo. Dison do hundul nasida. Ai do, ala nasi do, ala nasi do tulang hundul minna hujalo. Oh. Angka ulos. Anggo ulosan do molo so isi molo so i. Ai on pe annon molo husongkon lae ningku paribanmuan tong tambaga. Masuk pe isi tulang. Jadi, sian hulahula na mate nangkin Raja Situmeang dung na beate. Mauliate ma. Jadi, molo na sian hami nangkin, asa totang ate amangboru. Adong sian hami ulos sorong, sada ma i tu anak, tolu tu boru. Sada pahompu sian anak, sada atau pahompu sian boru. Godang na on, molo hurang pangido hamu. Nga pas i tulang. Nga pas be i. Olo, dua bilang-bilang. Molo uli di hamu, uli nang di hami. Songon i ma ulos sorong na boi hupatupa hami marsogot di tiur ni ari. On pe pangkatai ma, pangkatai ma muse tu amangboru. Jadi, mauliate ma tulang, andorang so sahat hita di angka na pahompu, asa tangkas jo, godang hami jo tu boru nami nang dongan sahuta nami, ate tulang. Songon i ma di raja ni dongan sahuta nami, adong do hami dison. Raja ni dongan sahuta nami. Jadi, raja ni dongan sahuta nami. Tonggi ni na tubu, tonggi do pinasa, nang pe godang godang. Tubu na mardongan tubu, tubuan do dongan sahuta. Dongan sahuta nami, pe asi margana. Pasahat hami do, raja ni dongan sahuta nami. Mauliate ma di hita saluhutna. Gabe ma jala horas. Songon dia pangkataionmuna dohot hulahulanta, hami dongan sahuta, mangihuthon ma, jadi siap do hami mangulahon songon dia pangaturhononmuna. Mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, on pe. Tung marsogot rap ma hita, raja ni dongan sahuta nami, angka na mangulahon. Mauliate ma. Jadi songon i ma nang di hamu boru nami, boru dohot bere. Bapak inna singkoru di margalualuan. Adong do hamu boru di angka na pangalualuan. Hamu do marsogot tu ulaonta na mangurupi. Jala hamu do marsogot. Pasahat hami tu hamu boru nami. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu hulahula ni tulang nami. Tarlumobi ma di hamu tulang dohot nantulang. Nunga tangkas hupaihutihut hami pangkataionmuna, mauliate ma di Tuhan. Dilehon Tuhanta do hasadaon ni roha di hamu, dioloi hamu do pangidoan ni tulang nami on, i ma di angka ulaon na naeng sipasahatonta marsogot. Alani i tulang, mauliate ma hupasahat hami. Songon hami boru, bere, tong do mauliate pasahaton nami tu tulang nami. Anggiat ma dipaihut Tuhanta angka ulaon on marsogot. sahat ro di na dipataru nantulang on tu inganan na parsatongkinan i di Tarutung di Lumban Suait. Molo tung songon i pe hata sian hami, Tuhanta ma na mamasu-masu. Mauliate ma di hita saluhutna, boti ma. Mauliate ma di amangboru nami. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami Raja Siregar, tulang nami Raja Siregar, sahat tu hulahula manjae, raja nami Raja Bolon. Sahat ma di angka ombasna, sungkunon nami ma hamu raja nami. Boha, jolo mompo ma manang na jolo tompas tu jolo muda i na tamarton manang na jolo marsipanganon. Hupasahat hami ma tingki on tu hamu tulang, boti ma. Mauliate ma amangboru. Adong nangkin na lipe di sungkun-sungkun ni bona ni ari Raja Hutauruk. Didok nasida, molo ulaon saur matua songon on ma mandasi nama ninna. Ate. Molo ulaon saur matua songon on ma mandasi nama, i do nangkin ate. Jadi na songon dia pe annon dipatupa hami angka hulahula dohot tulangmuna, sude i angka na mambahen las ni roha do puji-pujianta tu Debata di ulaon saur matua ni namboru nami. Mauliate ma amangboru. Jadi mauliate ma tulang. Sian bonana nangkiningan di angka na pangkataion, tangkas do huandarhon tu hamu hulahula nami. Jala hupangidohon hami do, holan hamu ma nama di angka na mamilak tangiang dohot mamungka ni ende, mambuka ulaonta on. Alai tu ujungna holan maminta angka gondang ma annon, masisipa pasahatonmuna, sipasahatonmuna. Antar songon i ma tu ulaon tu, songon i ma tulang. Mauliate ma, asa tung tangkas do amangboru. Amane haroi ma. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang ate. Didok do raja saur matua, sorsar ni namborunta naung saur matua on. Ia ulaon marsogot sian hami hulahula marga Siregar ma mambahen ende dohot tangiang na mambahen saput i. Sian horong ni tulang sahat tu hulahula, sahat tu hulahula na manjae. Mangondasi ma. Dohot na pasahat tu hulahula. Songon i ma ate, di hita dos ma tahinta disi, ala boanonna do tu hita. Boi do tolu hali mangaliat hita. Ate. Asa bahen be angka tortorta. Bidang do au do. Mauliate ma. Jadi amangboru, songon on ma ra. Oh, adong muse ni. Sai adong dope sasingkop do. Baik, padimpos tulang. Maksudhu, adong na hurang tangkas taringot tu parro ni hulahula do maksudhu. Nangkaning tahatai Siregar ma parjolo na i do. Karena nasida ma paling sahut. Na mangihut, boha do parro ni angka hulahula. Pargoroan do manang na habis i tulang ma rupani, boha do parro ni angka hulahula. Jadi mauliate ma di hamuna hulahula nami di angka balutu ni ompunta. Ianggo na parjolo ni na roha, manang na jam 3 pe nuaeng tong dope ma on, alai sesuai do angka ni angka pangkataionta tulang, jam 10 ma. I ma haroroan ni hulahula nami Siregar. Parjolo ma hamu momok, ndang pasahat songon i. Asing ni molo tung pe raja nami ndang adong, dohononku terlambat hamu tulang nami Situmeang, daong. Alai molo tung pe tasahat dope hamu tulang nami, tong do ulala mardalan tu angka bona tulang do sahat tu angka bona ni ari. Alai pos roha nami. Urut ma nian songon tamba balatuk, jouon nami ma hamuna tulang, laos mangkuling ma molo tung pe ndang hudokhon hami na sian Eropa i, na di toga ni adalan Toba, langsung hamu. Songon i ma tulang, di angka panjouon na boti ma. Mauliate ma. Anggo marsogot pasti jam 10 i dohot selanjutna amangboru, termasuk ganjil genap, ganjil genap. Mauliate ma. Taringot tu mompo dohot marsipanganon. Ulala dos ma hami. Mompo ma natuatua i, marsipanganon ma hita dison. Padimpos hamu ma dison, marsipanganon ma hita dison. Songon i ma ulala. Ate, dos ma hata songon i. Iya. Alai hata nami ma, boha do di rohami, amangboru? Jadi songon dia pangatur ni hamu do hulahula nami, songon i do tu dongan nami. Molo didok tulang i nangkiningan, hupaturi hami ma jo baru marsipanganon. Alai boha tulang, na sagalian ma saonari na bintang tangiang, andorang so mature hami di angka pargomgomna, boha tulang. Na uli amangboru, anggo tangiang na martonggo raja, tonggo saur matua ni namborunta on, namboru nami on, saonari ma dohot tangiang nami. Alai anggo tangiang mompo on, bahenon nami do desa. Songon i ma amangboru. Mauliate ma tulang. Dos ni roha sibahen na saut, nga dos rohanta. Jadi, wah, jolo dibagi ma tulang asa dibagi ma tulang. Boru nami, bagi hamu ma sipanganon. Parjolo tu hulahulanta. Tu hulahula i. Pasigompa hamu. Sipanganon bagi hamu ma. Parjolo ma sian hulahulanta.